Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iti salas ti pagturugak ita arabi Sandra bakit? Ay nawa, iti anya kumaga po kat nalawa mat iti kwarto duming lakay. Ije nga ron mo ti kayat ko. Di ka din kayat nakaida, ha? Sana kasta bakit? No kasta nga ron, anya ti makagapo. Malaki din mo to yung ti ulis ko. Makamu ka man laangan. Di ka kadiagong unget. Napudot ngamin unay dito sililta. Sana ka makaturog. Nagadukit di nga amom si ka duming. I love you bakit? Di nakarakupan na kasta. Ay nawaw, kung naklakit din no naturog kan duming lakay. Saan pa'y anal pastyar aramidak bakit? Ay nawaw, asino ti kachachat mo, ah? Awan ka chat ko. Makadlawa ko na. Awan na ito'y bakit? Pastime ko lang. Pastime? Kat no alas 12 ititeng nga trabi Kanayon ka matan na mapuyatan. Sana balay. Taag trabaho aklatamat inton bigat bakit? Di ka mabutang maapektaran ti salon at mo iti kastangar aramidam. Ada kwarta mapagpa-ospital mo, ah? Relax ka nilang bakit? Nay, si kamot madun ti aglutluto, Sandra. Ni Duming ngay. Nakaturog pa lang ti asawak nanang. Napuyatan idirabi Napuyat, idirabi Ay, huwag nanang. Jack amo na niya ti aramida na iti cellphone na. Ay, amangan mo't no addan ti sabali akapinpinuyat na. Padasan na. Winaw, ada siguro mo ti nakaadikan nanditan. Anya, kay nga tananang. Saan mo't ama nagsugal ni Doming tapno panunutag asugal ti makagapo? Ay, bayam. Kasaritak tuman, anagaw. Di na matlaang ibaga nanang. Sapay addan password ti cellphone na. Mari Sandra, anyang aminan ti ko na masaludsudam. Ay, kwa. Kasjay kadimot ni lakay mo, Mari Alicia? Ay nawaw. Anyat kaya't maasawan, Mari Sandra. Ay, kastoy nga min, Mari. Kanayon ang mapuyat ni lakay ko. Iti salas pa yan ti pagturturugan na. No daduma, jay bodega, tanapudot ka no iti silid me. Kan saan lang aday tamari. Ada pa yan password ti cellphone na. Ay nawaw. Ay, amangan mo't no, dati sa bali akapinpinuyat na, Mari. Panag ko na, Mari. Saan nga ta babae ti makagapo? Ay, si kakit di mo't, Mari. Babae adagusain. Ay, narigat ti agsasao. Ta saan tayo nga amaw, no anya ti pudno ang makagapo, Mari. Sa dino manan tinagturungan dayjay adoming nanang. Day off na itang jakmat makita dito'y balay. Ti kuna na mapan iti ayan, ti gayum na, anak ko. Ay nawa, babae samot tanday tananang. Ang mga no nagtulag da ngagsinarak da iji sentro. Pangbalay mo ti kawis na arimwar, anak ko. Kan nakatsinelas, may. Sa dino at tinagturungan na nanang.
Urayom latan na anak ko. Ada ka di ipaaramid mo ken ko ana aya. Awan matkit di ananang. Sa anak lang anay ruwa makasta nila kay ko. Ay kahit ibagam ken ko ana ha. Agsarita kayo ngamin analapat anak ko. Ay nananang. Uray manupay asaritaan dayta. No babairo ti maysa a tao. Awan lat ammok. Si Kamal Gayam Dumeng. Anyat basapol mau. Anda ka din ni Ading Jenny, Tata Felipe? Ay nawaw. Anyat ti masapol mau iti anak kao. Adala ko man napatiga pagsaritaan mi, Tata. Anya na ita. Sikreto mi lang, Tata. Sana mabaling nga ibagak ka na kayo. Hindi kayo madanagan, Tata. Awan dakas nga aramidan mi kan Ading Jenny. Ay, sigurado mo lang, Dumeng. Oh, ada ka madgaya manong doming. Ay, tatang, pastor kam ti bisita. Agkape ka pa'y manong doming. Nagyaman na, Jenny, ading ko. Nakaumay ka matmanan manong. Una, nalpas konti impasam kanyak a Korean drama. Pasanak to manan ha, tapno adamanan mo yaag. Ay nawaw, nagpartak kan manong. Kasta talaga, makapaadik mo't gayam tagbuya. Kita manong, abangan numasubra amatan. Saan mo tading ko? Makatrabaho aklat tamad? Alaman lagan, agpili ka iti kayat mo, tapasaan ka manong. Ragawid ka na Dumeng, Jenny. Ay, wala tatang, itay pay. Kan, apay matakas jay ti panagsasauyo kan kuana, tatang. Agpuno ka man kanyak anak ka. Ano ka di relasyon nyo iti Dumeng? Ni tatang mat. Nagado alalaki dita. Dajay pala ang mat Dumeng. Ay, nawaw. Kamali ti pampanunutan niyo, tatang. Awan ti relasyon mi kunaklang arudan. Awan relasyon yaw. Apay nga raw nga umay dito balay. Ni tatang nga talaga. Kahit, apay. Imay ni Manong Doming, takayat na apasaak iti Korean drama abuy-buyaag. Anya? Naadik mo iti Korean drama, tatang. Sa dino tinaggapuam si Kadomeng. Nagpaangin lang bakit? Diyak kayat tikas tangar aramidam, ah? Awan dakas ngar aramidag. Di mo pa yan may bati dahi ta cellphone mo. Sana talaga bakit? Narigatan. Ay, nawaw. Ada ka di ilimlimad mo, ah? Awan mo't bakit? Apay nga rod adi mo may bati. Sapay adda pa'y password nan. Saan naktumot la amawatan bakit? Oy, Doming, agreeing ka. Anyat orasan. Di bakit mat? Kita man napuyat na tao. Ay, nawaw. Basol ko pa'y itano na puyat ka. Asino nga mintinang ibagang agpuyat ka, ah? Bigbigat na napudot ti ulam bakit? Asino ti saan apumudot ti ulo na no kastoy laang lakay? Alas 10 ti agsapang am nakailad ka pa'y laang dita? Napuyatan ak nga rod. Anya ko mati nakapuyatam, kat saan mat a night shift ti trabahom? Sa bali man nga minan ti pampanunutam. Awanan ti adu asao, tumakder ka dita taadda agur uray at trabahom. Sana kasumra kita bakit? Work from home ak ita. Isa di mo ko madisturbon ti panaturog ka. Tapno makatrabaho ka na sayatin ton madamdama. Ay nawaw! Nay, si kamot gayam, Marisandra. Anya ti masapol mo? Ay, umay ko lang ito'y basit anatengken ka, Mari Alicia. Ay, nawaw! Agyaman ako unay amare. Naibus mo tintinating aginatang ko ija palengke. Ay, uwin kayo, Mare. Adda ibagakin ka. Anya day ta, Mare.
Hindi ka agungungot, Mare, Anya ti iba gamaya. Nakita ka nagturong nila kay mo, iti ayan da Tata Felipe, idi na minsan ngal daw. Anya? Wan, at dati anak ni Tata Felipe abalasang. San ka day, Mare? Adda ni Jenny, Mare. Amangan kit din no, porpormaan nila kay mo day at Jenny, Mare. Sa dino ti ayan day adoming nanang. Ay, day ti bodega, Sandra na. Ay nawaw. Anya manon ti aramiden na idyo bodega nanang. Kaya't nakano ijay, tapno saan ama disturbaw. Anya? Mangmangag ko nga ron itay, kasla ada kasarsarita na iti cellphone na. Sala nga dayta. Wadlaw ko nakaragrag sakti asawa manakaw. Ka-video call na siguro day Jenny nanang. Iso adi na kayat ti maturog iti siledmi. Tapno saan ko makita ti kalukwan nga aramiden na. Ginay ko nam. Tay anak ni Tata Felipe nanang. Nakita ka nun ni Mari Alicia anapan day jay adoming iti ayan day Jenny. Idi na minsan nga aldaw. Anya? Alay ko bakit? Apay nga kalata siniparnak. Awanan ka iti ba endoming? At naman ang tipasol ko aya. Kita man nakaturog na tao. Anya ti aramidem iti ayanda Jenny no kasta mapan ka iti ayanda, Jenny? Ay nawaw. Tagin di ammo ka pailang amin. Awan amok di tabakit. Di kan aglibak ta nakita ti kumarek. Kwa bakit? Di mo ibaga kurso na dam day Jenny. Saan bakit? Relax laeng. Ang no iso ti ay ayatom ita. Anya nga rod ti maramidak ngay. No kayat mo akit itunod ka pa iti ayanda. Agsagana ka, Domeng. Ay nawaw, pangipanam ka iti gamit ka o bakit? Sa dino kumapay ngay. Itulod kay tayan ti babaem. Awan sa bali a babae iti biyag ko. Si kalang. Ulbod! Agjinelas kakit din ta itulod kay tayan da Jenny. Si kakit di mo't bakit? Awan relasyon mi kan Jenny. Oray mapan ka agsaludsud kan kuha na itamot lang. Talaga amapanak iti ayan da ita Jenny. Mapan ka lang bakit? Awan pagbot nga. Tawan dakas nga aramidon mi kan Jenny. Anya ti umay mo ibagama ng Sandra? Agpudno ka man kanyak, Jenny? Ha? Adda ka di relasyon yo iti asawak? Kasalumat na ibagam ti kasta manang Sandra? Adda ti nakakita nga umay nila kay ko dito'y ayan yo, adeng. Ay, uwan. Pudno nga umay ni Manong Doming dito'y balay. Ngam kamali ti pampanunutin yung adda relasyon mi manang. Kinapudno na, Korean drama ti makagapo. Anya, umay lang ni Manong dito'y balay no agpapasa iti Korean drama, manang. No kastagayam. Korean drama, ti makagapo? Wen, manang Sandra. Naadik ni Manong Doming iti Korean drama. Kumusta ngay, Mari Sandra? Nakasaritam ka din ni Jenny? Wen, Mari Alicia. Okay. Anya nga iti kunana. Adda ka di relasyon da iti asawa, Mari? Awan, Mari. Ay nawaw. No awan ti relasyon da. Abay nga raw, mapan nila kay mo ijay balay da. Korean drama ka no ti makagapo, Mari. Ha? Ay, jak mawatan ti kahit mo asawan, Mari. Iso mapan ni Doming iti ayan da Jenny. Takayat na laeng ti agpapasa iti Korean drama. Iso ti palimad nila kay kumare. Jak napupuutan adik gaya man iti Korean drama, Mare. Anya?
Agpudno akong kan ka, Sandra, bakit? Saan na nakasapulan, Dumeng? Ipudno kan ka ti palimad ka. Makapakonsensya nga minan. Anya day tapalimad, Dumeng. Ti kinaadik mo ka de, ti Korean drama, ha? Ha? Amumot kaya man bakit? Pasensya ka na, no saan kong impakpakamukin ka. Amom, Dumeng. Saan mo't anadagsan nga issue day ta? Tsak lang maawatan no apay masapon nga ilimad mo. Amok kami na pagsasawanak na maamuam ti may papan iti day taabanag bakit? No imbagam kumana sapsapa, di saan ka kumana kang ngagkanyak? Para Korean drama laang. Saan nakakagura bakit? Apay kumaaguraan ka, kat K-drama laang mati makagapulakay. Saan mat gayam a babae? Ay nawaw, agyaman ako na bakit? Inton maminsan, di mon ulitan ti kasta nga aramid mo, Di kan agilimlimad kanyak. Tapno saan akum kumpurmi ti mapampanunot ko lakay. Mamisinterpret ka talaga, no agilimad ka. Ay nawaw! Di ka agilimad iti asawam tapno saan nga ag-overthink. Saan amaliklikan ti parikot, nga maaladay ta iti nasayaat asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.